Hello, nyob zoo, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv muaj sij hawm thiab hnub no kuv mus pem Dab Noog, hnub no kuv tuaj mus pem Dab Noog ces kuv txog pem cov toj roob no, kuv pom cov toj roob no zoo nkauj kawg nkaus li. Es kuv muab yees thiab thaij ib pliag qho me me ntawm no tso rau cov phooj ywg sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke yom. Ib tsoom saib thiab tsoom phooj ywg sawv daws pom tim cov roob uas tiaj tiaj tid lawm tid, ces tid yog mus nram Dab Noog na. Tim nqaij roob tiaj tiaj no ces ntxeev sab nrad ces Dab Noog nyob nrad lawm na yom. Tam no cov toj roob zoo nkauj kawg nkaus thiab tiaj kawg nkaus no cov phooj ywg sawv daws. Teb chaws no ces tsis muaj Hmoob na, ntawm yog Nyab Laj xwb na. Cov toj roob no zoo nkauj kawg nkaus li na cov phooj ywg sawv daws na. Cov toj roob no zoo nkauj heev os, kuv tuaj txog ntawm no ces kuv yees thiab kuv thaij ib me ntsis ntawm no tso rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib tau pom ua ke yom. Tsoom saib thiab tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom nkauj tsoom muam sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv tuaj mus tos me nyuam kawm ntawv na, hnub no kuv rov qab tuaj mus tos kuv tus me nyuam kawm ntawv nyob puag tom xeev Dab Noog. Ces kuv tuaj txog ntawm cov toj roob no ces kuv pom tej toj roob no nws zoo nkauj kawg nkaus li, es kuv yees thiab kuv thaij ib me ntsis ntawm no tso rau peb ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg, tsoom kwv tsoom tij thiab tsoom nkauj tsoom muam sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke na yom. Tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, thaum nej los pom thiab nej saib no ces thov nej ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab. Thov nej pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube nco kuv haiv Hmoob thiab na yom. Teb chaws no ces tiaj kawg nkaus li na, pom hais tias pom fuab niab puag tim tej ntsis roob xwb. Puag tim uas lub roob pom pom fuab tim yog ib roob dub thiab ib lub roob loj kawg nkaus li na. Teb chaws no ces Nyab Laj xwb na, tsis muaj Hmoob os. Tim no ces Nyab Laj nyob coob kawg nkaus na. Nyab Laj nyob coob kawg nkaus tim no, tiam sis tuaj no thaij mus xwb ces deb deb ces tsis pom zoo na yom cov phooj ywg sawv daws yom. Ib tsoom saib thiab tsoom phooj ywg sawv daws, kuv thaij thiab kuv hais lus li no cua xwb na, cua tuaj txias zias xwb, peb hnub no ces ntuj no tuaj lawm cua txias zias xwb os cov phooj ywg. Cua txias zias xwb, kuv hais lus li no nej puas hnov na? Yog hais tias hnov no los ho pab txhawb nqa kuv thiab, yog tsis hnov los thov ho zam lub txim pub rau kuv yom, vim tias cua loj loj yom, kuv tuaj txog no ces cua loj kawg nkaus li na yom. Cua loj kawg nkaus li na cov phooj ywg sawv daws na. Ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Tej toj roob no mas zoo nkauj kawg nkaus li, nyob tau kho siab kawg nkaus li na. Tuaj pom cov toj roob no ces cua nplawm ntws xwb os, cua tuaj txias zias laj siab ntxiag kho siab khuav xwb na cov phooj ywg na. Tau ib lub sij hawm no ces kuv de kas fes xwb, kuv tsis tau muaj sij hawm mus ncig toj roob thaij toj roob tso rau peb cov phooj ywg, cov niam cov txiv sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke na yom. Ces hnub no ces kuv muaj ib me ntsis sij hawm thiab hnub no kuv rov qab tuaj mus tos me nyuam kawm ntawv nyob tom xeev Dab Noog. Ces kuv tuaj txog ntawm cov toj roob no ces kuv yees thiab thaij ib me ntsis ntawm cov toj roob ntawm no tso rau peb ib tsoom phooj ywg tau saib yom. Tso rau peb ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws tau saib ua ke na yom. Ib tsoom saib thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv thiab cov nkauj cov muam, cov tij cov kwv sawv daws, kuv tuaj txog ntawm no ces kuv yees thiab kuv thaij ib me ntsis no tso rau peb saib xwb yom. Es lub sij hawm kuv yuav mus lawm ces kuv thaij ib qho me me li no tso rau peb ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus sawv daws tau saib thiab tau pom ua ke li no xwb na. Thov foom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, mam li sib ntsib dua lwm daim video. Ua tsaug ntau.